Governu Austrália sei loke oportunidade foun ba traballadór timoroan sira iha área esplorasaun, eletrista no kanalizasaun. Ba jornalista sira, sesta-feira, iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato, Dili, Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak hateten, Austrália nakloke ba traballadór timoroan sira atu hala'o servisu, inklui simu traballadór ba área esplorasaun mina, eletrista no kanalizadór. Laborál, não é? Ita-nia traballadór sira ne'ebé ba Austrália. Austrália nakloke, la'ós de'it simu sira ne'ebé agora ba unskilled, katak la iha preparasaun tékniku di'ak, mas sira mós bele simu ba iha esplorasaun minas, ba eletrisista, kanalizadór, portantu sira ne'ebé ho skill. Ne'e di'ak, loke oportunidade ba ita-nia joven sira bele ba tan, não é? Por ezemplu, iha notísia ida ke empreza ida bife, nia naran saida? Thomas Food International. Thomas Food International. Thomas Food. Atualmente, traballadór na'in 50 hala'o servisu iha kompañia Thomas Food. Austrália mós husu tan traballadór timoroan kuaze 100 resin. Reportajen Mariquita da Silva, Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.